Feŋ fo la, m be miŋ fo, ali be a lamoyi la baake. A ye kali la, a be tapalee moolu baake la, Lamin Diba. Haa, bari m be to jee, m bi naa Akibajo. Biriŋ i ye a ke minisita ti, n ŋa numéro bee, n ka ŋa taa Aki kontoŋ. Wo luŋo niŋ n diŋ kamaanoo. Niŋ a taata a koota duŋ na. A ko a soŋ ntelu la. Niŋ n ka fo n ka a diyaa. Sina, niŋ a ɲoo kono fo pare. N ŋa naati kono bii itelu minisita ti. Duŋ i naata department miŋ to, i ye a tara moo doolu le taata bota jaŋ. Bari niŋ i ye a je ka ali bayi, ali la technicien be wuloo kono. Waati ka ali bayi. Ɲiŋ ite mu Kunjurunkoo ti. Ɲinnu mu Saabijinkoolu ti. Dankuta be ɲiŋ Saabijinkoolu teema. I kana duŋ kuu ke la miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ place, ali be moo place wo place, ali ka wo taki. Ka i sakutu baake, Akibajo. Ite wo, nte wo, niŋ a ɲiŋ kummaŋ sila feŋ ne jee, Alkuraani kaamiloo ɲanta takindi wo la. I ko m be feŋ wo feŋ, m be tooɲaa le fo la. Niŋ wo tooɲaa fo, Alkuraani soto, ŋa fanaŋ fo, muŋ ne mu, Alkuraani ye n halaki. Nka wo to m maŋ sa feŋ na kono, billahi wallahi tallahi. Bari n lafita ka kuma doo, i hakili tu pour Dankuta be niŋ Saabi teema. Ɲiŋ kene kuŋ miŋ, a maŋ keleyaa to. Ŋa na kasoo be tendaa fo pare. A ko n ye daa buŋ solo mani ŋa na tambi tambi. N ko a ye ko ate ka ali bayi jaŋ, ali buka a loŋ kami. A ko i ye nte bayi jaŋ. M maŋ a loŋ i ye n bayi miŋ na. Ate le ye a fo n ye, a maŋ faa bari a fo n ye miŋ, wo be siiriŋ, wo be, n na sila be siiriŋ. N ko i ye n bayi jaŋ, m maŋ bayi kuŋo loŋ. I ye a je m maŋ i bayi. Moo ye n ɲininkaa, n ko m maŋ a loŋ i ye n bayi miŋ na, ko wo te kene ko, i ye nte bayi, i maŋ i bayi kuŋo loŋ. Ko after lookuŋ n naata a loŋ ko, i ye a faŋ ŋa kayitoo sayini, m maŋ miŋ sayini. Bon, sina tey solo mi wuloo ko, n lafita ko i tembula problème kono. N ke tambindi jee la. A ye miŋ fo tooɲaa mu, n taata kayitoo doo sayini, a tara kuriyaa be, m buka a loŋ n na lombaliyaa kamma. Ŋa wo to ɲiŋ wulaŋ, n lafita ŋa taa jiibee, m be miŋ fo la, i si taa ŋa taa wuloo bee jiibee. Junku ye a fo ko m bi taa wuloo kono, m bi taa wuloo kono, a maŋ a ke noo. Ŋa ɲiŋ faɲaŋo, ɲiŋ Salay kenoo, i ye master plan miŋ daa, master plan miŋ daa, a ye saba sii fo naani. Ka a yelemandi, yelemandi doroŋ, i be a backdate la. Ka a yelemandi, i ye a yelemandi, naano siɲaa 100 na haji ti jee. Bari Mahone kiitoo ka kayitoo miŋ na, wo be jee, wo be jee le. Office of the President a be jee le. Bari Mahone miŋ ko ɲe ko a maŋ ke tooɲaa ti, a maŋ faa baluuriŋ, a ye fo minnu be ɲaa kiliŋ maŋ faa bee baluuriŋ. N ka naata kolo fo i si a loŋ, ko be taa la ɲaamiŋ, i ka kayiti sayini jaŋ, i maŋ kayiti miŋ kaŋo loŋ. N ka a bayi la office kono tapalee moolu le ye muuru de. I si careful, bari a ko ɲaŋa jalloŋ de. Bari saayiŋ niŋ ŋa kuma niŋ i ye n fo baŋ, n ka a ye n ko nte soota wo la. Ate minister ko, Akibajo. Haa, Akibajo. Fo niŋ a la moolu kuma niŋ, fo saayiŋ seke ɲa, n ka a ye nte soota wo la. N siita wo la, i bee siita. Ŋa duwaa, duwaa, a muso fo ba, ko daa be m fa senkaŋ ba. N ka a ye ŋa miŋ fo la mu doroŋ, tapalee moolu, tapalee kayitoolu fele. I kuriyaa miŋ ke, fo Aki Junkunkolu ka a revoke biriŋ kayitoo dii n na. Haa. Ɲiŋ kayiti fanaŋ miŋ mu tapalee kayitoo, a maŋ ke tooɲaa ti. Ko toolee mu ntelu ti. Haa. N ka a ye ɲiŋ maŋ ke tooɲaa, tapalee kayitoo le mu. Nte le ŋa a fo tapalee, i fele siiriŋ. Mu ne be sona ka a fo a ye mu tapalee moo ti. I ka a kaŋo lanna. I ye dabali dabali, a ko n ye ko nte fanaŋ ye a fo. N ka a nte fanaŋ ye a fo. A be a baraka. Baawo tuŋ, ali si pare naa be a ke la fo fawu. Minister ko technicianolu te faniyaa fo. Bari ate nene ko ite le ko technicianolu ye feŋ ne sign miŋ maŋ ɲaŋ na sign. Ate sign feŋ, a maŋ ne miŋ sign, ate daa fo. Bari saayiŋ a loota a ko a la moolu buka faniyaa fo. Bari i maŋ je a be a masiibo kono. I maŋ je a kuma land commissioner taa kuma fuliŋ fo ko ate maŋ a loŋ miŋ be keriŋ. A loŋ ko a be siniŋ baa la moolu ko a be faniyaa fo la. Ŋa a fo a ye ko i be kuu ke jaŋ sooma i be nimisa la. Bari m be a fo la n na seloo be siiriŋ. Ne fo nte be fitaali fo feno, nte maakini buka taa. Biriŋ ŋa wo je, saayiŋ ŋa a je ko ate fanaŋ niŋ wo dunta kuu kiliŋ kono le. Ŋa letoo sebe kotenke ministry. Kotenke, nte ŋa minister, Minister of Justice. Biriŋ ŋa a sefe, i ye reply. Wo tumoo le, i ye ɲiŋ fenkoo dii n na. Ka a je ko ŋa a tene ko tapalee moolu loŋ, i ka mansakundaa too use, pour ka mansa too use, ka tulu moolu la feŋo la. Wo tumoo le Minister of Justice ye ɲiŋ kayitoo dii n na. Ko n ye ko i ye miŋ fo tooɲaa le be jee. Bari nte a fo, ko n ye ko bari ŋa i sebe leteroo la le. Ko i kana i buloo maa ɲiŋ kenoo la. Bari i insista. Bari waatoo miŋ ne be keriŋ, Musa Baji, Esa Kamara, Nansu Fati, Ka Bunjawolu, Junkuwolu, wo le fo feŋ fo la, i ye a je ma tudu kiliŋo ti. I ye a je ma noo ko ta, waati la te hani a Junku ɲe Akibajo fenke bayi, wo waajolu bee bayi. Tele wo feere sita kamma. Moo wo moo ke fota i be jee tendama, i ka ite bayi le. Kale, i kana ka fanaŋ, bii naata fanaŋ, Junkuŋ, hani jaŋ, jaŋ, a ye buloo moo le keloo kono jaŋ. Physical planning ɲaatonkoolu be, Musa Bajo be keloo do, doo be a la keloo. So, ɲinnu miŋ bee be physical plan, i bee i bee keloo soto jaŋ ne. Andu i ko layout. Ko layout le mu. Bari layout fanaŋ, niŋ ali hani naata i bee be a ko it's a different size. Hani nte dinkere kenoo a waafi le, i ye keloo dii wo la. Fo layout o i be keloo dii a la. Hani. Bari ate le miŋ ye a wo ye a loŋ ko niŋ a maŋ a dii a la, ŋa sifaati. Bari a ka, baawo ntelu mu ko yaa, ko a ka a fo n diŋo ko, hani i faa ye kayiti moo ki jaŋ, nte kayiti, nte taasoo dii a la. Bari ntelu moolu bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko alikaaloolu niŋ n na suudiŋolu denta jaŋ ne, kenolu waafi jaŋ. A ka alu ke, a ko ali daa bo keebaa la kuwo to. Niŋ mansakundaa be siiriŋ, niŋ ali maŋ ali kenolu waafi. A ye a fo le, n ko a ye n te taa keno waafi ke la. A la tiimoo la keno, n te taa waafi la. A ko ali ye kenolu waafi. Haa, i ko le, i ye wolu fo le. A ko wolu fo le. Ali ye keno waafi, ali ɲaa keebaa la. N na dindiŋo be a be Sona Amie Ceesay. A ye keno waafi miŋ maŋ ke a taa ti. Wo te baŋ na fo wolu dammaa sama, i dunta ɲoo la ka kiitii. No, bi ɲoo saba, i taa alikaaloo ko n te kayiti dii a la fo niŋ a la suu fuloo benta. Niŋ i ko miŋ taa, a musu kayitoo dii wo la. Semaine Seman Caam taata a ye kayitoo dii wo la, wo duŋ karamoo siɲi bi jaŋ, Baa Kundaa niŋ Maɲa Kundaa le mu kiŋo ti. Fo wolu kiitiita kiitii buŋo to. So n ka a je ko tappaleyaa baa le bi jee. Biriŋ ŋa a je ko ɲiŋ kuwo ka taa ɲaameŋ na, n na kuwo bee keta bari ka a fo ko tooɲaa be ali buloo kono. Sewo Siya, mbiŋ Sewo Siya duŋ noo niŋ Musa Suusoo aniŋ Kotoma. Biriŋ fanaŋ n ka a ye tappalee moolu fele siiriŋ. Tappalee moolu, suŋ kesoolu. A jeta ko Musa ka a ko a ka miŋ fo i la moyi noo. A ka miŋ fo tooɲaa mu duŋ baŋ? N ko a ko laa maŋ kiliyaa to, ko laa to le mu. A ko Musa ye tooɲaa le fo. A jee maŋ kiliyaa to. Ɲiŋ kayitoo tenda ko ɲiŋ kayitoo maŋ ke tooɲaa ti. Bari nte be miŋ ne ke noo la, foroolu be n kaŋ. As a adviser, kuŋ ko ma te, niŋ nte kiliŋ dammaa te kuu noo la ɲiŋ lantu, ɲiŋ kuŋ kono. Bari a maŋ fanaŋ fo a ye tooɲaa le fo. Wo bila a butoo ko den kaŋ, a kata kuu maŋ ke noo. Lawyer be kaŋ miŋ ko Bitterness. Government lawyer mu nuŋ. A ko n ɲe ko Dabo, i bataata ɲiŋ kuŋ kono. Bari nte fele saayiŋ ye n appoint government lawyer le. Saayiŋ batu m be niŋ Gambia diŋo bulu, wo mu lawyer ti. Wo le mu Sewo Tijani Haidara ti. A buka faniyaa fo. Tooɲaa moo le mu. M be naa bula i la, puru a si n bula ɲiŋ kuŋ noo kaŋ. A ye n sindi, a ye Sewo Tijani Haidara sindi. A ko a ye feŋ te n bulu, doobaa le mu de, feŋ te a bulu de. Niŋ feŋ be i bulu bii, 10 years later ye a develop. N ko a ye bari feŋ te n bulu. Bari niŋ i ye n muta kuwo kono, niŋ wo kono, niŋ n bota kuwo, n si i joo de, bari kiliŋ te n bulu de. A ko Dabo, n ko a ye bari ŋa i faa loŋ fo keebaa Haidara. A ye doobaa le faasi a la fo saa niŋ doobaa le faasi talaa. Wo to niŋ wo duŋ mu ite ti, ŋa a loŋ ko i fanaŋ be doobaa le faasi a la. A ko wo be tooɲaa le. N ko a ye a banta saayiŋ i la dunoo fele. Ko ɲoŋ so lookuŋ kiliŋ na, niŋ ministre, niŋ a fenkee diyaamu, Mahon, Basiru Mahon ye diyaamu. N ko a ye n sonta. Ko ɲiŋ a buka faniyaa fo. A ko Basiru Mahon buka faniyaa fo. Tooɲaa moo le mu. Nda a maŋ hadume. A buka dukoo muta. Wo lawyer le ye a fo n ɲe de. Wo tuma Basiru Mahon ti de. Ko ɲiŋ Ala la tooɲaa moo le mu. Fo feŋ be a be a fo la n ɲe le. Biriŋ lookuŋo banta, a ye n kumandi. N bi taa nuŋ miŋ na, doo, n kotoomaa si a seedeyaa le. Keebaa maa, ɲiŋ be siiriŋ a kotoomaa, ɲiŋ kotoomaa, nte moo kiliŋ be taa, niŋ moo taa ye moolu sii de. Ko ɲe Dabo, a ko a ye, i miŋ bee fo, i la kuma kiliŋ maŋ ke faniyaa ti, a bee mu tooɲaa le ti. N laata i la kumakaŋo la baake. Bari saayiŋ n laata a la kotenke. Basiru Mahon ye miŋ fo, niŋ ŋa a fo saayiŋ ko ali be keloo ke la. Billahi wallahi tallahi. A maŋ faa bulu. Jamaa le ye wo fo? Sewo Tijani Haidara. Ok. Ko ɲe Basiru Mahon ye miŋ fo saayiŋ ko niŋ ŋa a fo ali be keloo ke la, n ko ali keloo, ali buka waati batu wo la. Ali ŋa a daa fix. A ko n ɲe haa, niŋ ŋa a fo ali be keloo ke la. Bari ali sabari. Ɲiŋ kuŋo a be seneyaa la le. A ko n ɲe ko niŋ a sona ɲiŋ kuŋo be baŋ na le. N bi taa la, miŋ Basiru Mahon fanaŋ boss bi jee le. Musoo le mu wo ti. Biriŋ i ye Basiru Mahon bondi, i ye wo ke Minister of Justice ti. So musoo ɲiŋ taa too la, bari bunkoo le mu. Ok. Fatima Singare. Mama Fatima. Wo le fuuta i bee ti. Wo le tappaata i bee ti, ka miŋ fo i la Mama Fatima Singare. Mama, wo le fuuta i bee ti, wo le tappaata i bee ti. Sanji 2 m be a noo kaŋ, n ɲaa maŋ a je noo. Nda a la seeti be a fo n ɲe a taamata le mu, a taata mitindaa le mu, a be faniyaa, a ka tara kodo. Lew nuŋ ka seeti, n ko a ye bari a be konoto le, i ko a be konoto le, i ko a taata taama. Haya, bari a be siiriŋ ne, saayiŋ i te miŋ fo a fo, n ko a ye n lafita a fo la a faŋo le. Seeti naata loolu ko ministre taamata. N ko a ye fenkee bi jaŋ, Basiru Mahon be n tanya ka diyaamu, n niŋ a ka kuma fo. I ye a je ko moo, a soota moo wo moo ɲaatonkaɲankoo niŋ soota i la, i niŋ i ɲanta diyaamu la le. Sanji muumee be taa naa la hani saayiŋ niŋ ministre maŋ ɲoo. Fo i ye a bondi, fo mansakundaa fanaŋ noo mu sama si kene kene. Wo to tappalee moo le mu. N si a tappalee fo kaŋ kaŋ. A kaŋ puru i maŋ soŋ puru n na musoo ko n ɲe ko, a siri ko n ɲe ko. Bari a ko i la kayitoolu be laa ɲoo kaŋ, i la corresponding documents be i ye a dii n na ŋa a dii i la. Ŋa wo fanaŋ be n be laa nuŋ fanaŋ ne mu naata. N ko a ye a buta a fele. N ko a ye ko ŋa dii i la. Ŋa i bee sabi ɲoo ko ŋa a dii a bula kono. Ko ɲa ka be jalo. Fo bii, fo Ala ye mansakundaa kuruŋ, mansakundaa furuŋ bondi jee. Ala, mansakundaa, Firawuna mansakundaa. A je. Bota jee. Saayiŋ biriŋ keta, fandoo keta. N ko alhamdulillah, saayiŋ baawo Barrow ko moolu ye bula tooɲaa noo kaŋ. Ousainou ko tooɲaa. Ousainou Darboe niŋ Ala teema, walla a loŋ ko jaŋ maŋ kiliyaa to. Ka kampeŋo to a loota a ko Gambiyankoolu, saabi kiliŋo, layout jelu, wo si ke tooɲaa ti. A ko kiliŋ maŋ ke layout to. A ko te banko la constitution o. Ousainou ye wo fo le kampeŋo waatoo. Bari Sewo Tijani Haidara ŋa naa, Sewo Tijani Haidara ŋa a nooma bii le mu sooma la, bii le mu sooma la. Dama nta la ko ɲe Dabo n seeti meŋ kante faa. A ko a silata le kante faa. Kante faa. Kaatu i be tooɲaa noo kaŋ. Bari ɲiŋ kene ye a talantala moo le table. Andi ko government layout. Hani State House officers ye a dii i la. Police, sojaroolu. I hakiloo tu baake. Ka taa fooɲaa ko ɲiŋ Baba Joboolu le, a ye moo fooɲaa ko i ye i bee faa. I fanaŋ hakiloo tu, n ko a ye miŋ fo tooɲaa, bari niyo be Ala le buloo kono. N ko a ye niyo be Ala le buloo kono. Niŋ n faata, 20 saŋ ko n faata jihaadoo la. Doo be a la feŋolu mu, a la tiimoo la feŋolu. Wo te ke n ye kasi ti. Bari niyo be Ala le buloo kono. Duniyaa doo siita, moo ye n faa, moo maŋ n faa, n be duniyaa bula la. Bari moo wo moo ye n na saayaa fula soŋ, n be n buloo kono kaburoo kaŋ. Biriŋ wo fanaŋ, ŋa a je kuwo be ŋa motoo fanaŋ karoo la. Taa Lamin Dibba yaa. N be taa Lamin Dibba yaa luŋ miŋ na, n niŋ ɲinnu bee taata cew. Nte niŋ moo kitiŋ taata. Ɲinnu, i niŋ i bee taata. Doolu taata dukulaa, bari n niŋ moolu taata, moolu sii le. Ok. N te fo bari n naa ɲoŋ kono fo pare, n na kayitoolu bee. Bari miŋ ye n naa boole, n na barindimmaa, wo niŋ miŋ ye ɲoo moyi, wo be terrasse dookuwo la, bari n ye too too la de. A ko joo bari saayiŋ ko n bi taa ministre yaa le. Lamin Dibba. Haa, n bi taa Lamin Dibba yaa, n ko bisimilla. Local government. Local minister. N taata n naa ɲoo kontoŋ ko Ala le fa, Ala le ɲaatonko la, a si horomaa, ye buuɲaa. Ŋa kontoŋ ko ŋa buuɲaa kaŋ, aniŋ taamaa kaŋ, ko Barrow ye tooɲaamoolu tomboŋ. Doo ko ɲiŋ maa hanoo si ka fele bari tooɲaamoo le mu. Ko bisimilla, ko ɲiŋ waati ye a ke place, n ko a waati Barrow ye a ke jee de. N ko Barrow ye bandi ne de. Barrow ye a noo, Ala ye dunoo miŋ laa a kuŋ kaŋ, a maŋ taa noo la. Ŋa kate fayi ate le. A maŋ kate maŋ fayi ministre ye. Barrow lanna a laata a jikita i la, a ye place o dii i la. Bari Barrow takindi Alkuraanoo banku fula. Sénégal aniŋ jaŋ. Woto Barrow ye wura le, a ye bandi feŋ, a ye wura dono, a ye dunkoo be wura, a dii Gambiyankoolu la. Faata Gambiyankoolu bulu. N ko waati na, niŋ i ye miŋ faa, ko niŋ Gambiyankoolu ko miŋ mu n ko le mu. Gambiyankoolu maŋ fahaamu le, i maŋ fahaamu, i maŋ ke kuwo loŋ. Ka a fo ko président miŋ be ka mumu na ka kuma fo. Ala wo kiilaa ko i niŋ i muloo ka kacaa. I la moo ye miŋ fo i niŋ i taa wo la. Kaatu niŋ i muloo ka, a loŋ ko i maŋ bee mara, i ye moolu le mara. A ko kuu kuu bi jee, ali niŋ Gambiyankoolu ye a fo. A ye advice ke feŋolu la. Biriŋ diinoo karoo la, fo politikoo karoo la, woto dunoo be wolu kaŋ. Wo le mu Yusupha Cham, aniŋ Dembo by Force. Ntelu bee taata nuŋ NCP le. Bari Jawara kuu kaŋ faa aniŋ Konta opposition kotenke. Biriŋ Jawara te fana ka Bakary Dabo sita, ka maŋ Gambia moo je bankoo kaŋ. Wo le n sii soojaroolu buloo kono. Wa donc ko n be faa la APRC niŋ a fantaŋ sebo jee. Nte la mansa against koteŋ. So ɲinnu bee si a loŋ ko minnu be keriŋ. Anduŋ n be ka kuma fanaŋ Supreme Islam Council ye. Ko i maŋ tara siiriŋ, moo be siiriŋ tooɲaa le diinoo. Kenoolu taaɲaa, i ye a fo mansakundaa ye kenoo be taaɲaa, bari tandi wo taaɲaa la. I ye a fo mansakundaa ye ko, Alkuraanoo ye wo taki. Ɲaatonkoolu. Billahi, ɲaatonkoo, i ye Alkuraanoo taki. I fuuta doroŋ, i be Ala bee halaki la. I ye nte le mu ɲiŋ ti. N baadiŋo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu n kuuɲoo le ti. Wo si kono ko doo kuuɲoo le mu. Ala be i halaki la. Kaatu Ala be, moo meŋ si a loŋ ko i ye Alkuraanoo taki, a ye duwaa ke, meŋ ko a ye duwaa ke Ala ye. Wo le mu tooɲaa. Nte be miŋ fo kaŋ, n be daameŋ ko, ko Alkuraanoo ŋa wo taki. N be miŋ fo kaŋ, hani Gambia be sembaa senkaŋ na. So ɲiŋ kuwo bori ɲaama, Binta le fo ŋa n dante, n ka naata tele kaŋ ko. Baa n be problème kono, miŋ niŋ ko a kono, bari butuŋ fandoo keta, bari ko moolu be tooɲaa noo kaŋ, aniŋ Ousainou, ɲaatonkoolu, Halifa Sallaholu, OJ wolu, Amadou Ba wolu, ɲiŋ ɲaatonkoolu bee ko, fenke, musoo ɲiŋ, Aisha Touré. Aisha Touré, i bee ko tooɲaa. Woto tooɲaa naata wolu kaŋ jaŋ. Ko ntelu be ɲiŋ niikuwo le kono. Sanji 10 niŋ feŋ. Biriŋ i futata Lamin Dibba. N be keloo kono. Futata Lamin. I na saalu bee fo le. I na faaluŋolu fo. Bari ŋa tentu hani bii, bii nte yaata kendeyaa luŋo bee ti. Luŋo bee ti. Wo komu naata feleŋ kaŋ ka a tinna ko n be problème miŋ kono. So biriŋ i futata Lamin Dibba yaa, i maŋ jee complete. N bi daa. Ok. Biriŋ n futata n ko a ye Mr Dibba. Hani nte be problème kono ko. Kene problème bolo kono. Ka a la wolu be fani Gambia bee to. N na kiyo n taata Land Commission kiitiyo to le. I ko a maŋ keleyaa to. But former government. I ye a je meŋ de, wo ka soŋ Land Commission kiitiyo la le. Baawo Gambia bee le ye a lamoyi. Biriŋ n taata jee, ko kayitoo be Office of the President. A wo taa ko, a ko Land Commission kiitiyo is perfect and clean, excellent. A ka ye a dookuwo miŋ a ka a ti fo maama ka a sifu to. Woto i ye a je wo sonta. Ala ko. Waati wo tumoo n taata wuloo kono, i ko i sote layout. So, PP mansakundaa moo kuruŋolu. Kujunkuŋ Koli wolu. Ŋansu Fati wolu. Essa Kamara wolu. Musa Baji wolu. Aniŋ other officers wolu. Aniŋ minister kuruŋolu bee. Biriŋ Junkuŋ Koli fo Aki Bajo. A bee tapalemaa, a bee kuruŋ. Kenoo be a fo wuloo kono, n si taa tandi a la fanaŋ. Na, n ka feŋ fo i be lamoyi la baake. Ŋa miŋ fo, a maŋ ke ko Bara Jaroo, n ka Bara Jaroo kuma fo. Moo jamaa, moo jamaa le be i lamoyi kaŋ. A maŋ ke ko Bara Jaroo le mu i dimbayaa duŋ na, n si a fo i dimbayaa la mara. A maŋ tara baa kono, a be tindiŋ kuloo kaŋ. N ka miŋ bee fo, ŋa taa ŋa naa tandi a la. Aniŋ kenoo waafi waafi yaa, ŋa naa tandi a la fo si layout. Layout kiliŋ kono. I ye ke ɲiŋ, a taa fo kayitoo dii wo la. I ye a dii wo doo la. I ko jaŋ mu layout. Kene kiliŋ kono, jaŋ layout, jaŋ maŋ ke layout. Kene kiliŋ kono, area kiliŋ kono, ɲiŋ sketch kiliŋ kono. Haa, sketch kiliŋ kono. Sketch kiliŋ kono. Haa? Aniŋ nte duŋ kenoo waafi jee, kayitoo le bari, baawo i kontaana ma, nte i ko baa mu ne ko, i ka a kayitoo mu jatoo ti, nte kayiti dii ate la. Ka a bana haji to. Bari n si tooɲaa faasaa. N ko a ye naata wo la, ŋa kasetoo bondi ŋa a tandi a la. N ko a ye sika domo. Haa, Mister Dabo, a ko, haa, nte bataata le. Ali be a lamoyi miŋ fo de. Haa, Lamin Dibba. A ko nte bataata le. Lamin Dibba. Lamin Dibba, billahi wallahi, bari sero be n na. Ko nte bataata le. Niŋ a loŋ ko ɲiŋ department teŋ, nte a taa la. Nte be naa jaŋ luŋ wo luŋ, on essaie complain. Kuraa meŋ department kono is too much. Nte fefta, n bataata le, labo nte confuse le. Doo be n baka kontoŋ fo suloo 8 o'clock, 7 o'clock, n ka konto wo le. Kono nte bataata le. Bari moolu be siiriŋ, i be a fo la, kiliŋ maŋ fo a ye ko, i be jaata keleŋ keleŋ, i be saa senke la, hani kaŋ meŋ saa taki. Haa, a ko a bataata le. A bataata, biriŋ a ye a fo pare. Ŋa a jiibee, ŋa a jiibee, n ko a ye, Mister. Bari ŋa i horomaa, ŋa i buuɲaa, Ala le ye wo fo. A ko ali si ali la ɲaatonkoolu buuɲaa, Ala le ye wo fo. Bari n si taama tooɲaa la. N ko a ye bari miŋ fo, n disappoint, n maŋ a miira ka i bo fante as a minister. Nte maŋ i ke minister ti. President fenke. Adama Barrow. Banko moolu ye karte fayi wo le ye. Wo le la a te tara, a ye ite fanaŋ tomboŋ, a ye i ke place, a ye i takindi Alkuraanoo la. Adama Barrow ye a takindi Alkuraanoo banku fula. A taki Dakar, a te Gambia jaŋ. Bari a ye bandiŋ Gambiyankoolu le de. Adunoo be ali buloo kono. A ye ke jaŋ bii ko ite bataata le. Taa fo Adama Barrow ko n bataata le, place seni. I ye place seni. N ko a ye maŋ wo fo nte, I'm very sad. N disappointed le because i ye fo nte ɲaameŋ, aniŋ i ye miŋ fo nte is a different thing. Bari n na bandimaa miŋ be stade doo kono, wo ye miŋ contact, n maŋ wo loŋ, bari wo loŋ, wo be faŋo be siŋ kenoo to. N ko a ye maŋ wo fo ntelu ye. Ŋa a miira, bari wo to kayitoo muta. N ko a ye ɲiŋ kayitoo muta. Ŋa miŋ fo i ye sabari kuŋo kaŋ, niŋ ŋa faniyaa fo. Bari moo kuŋo le, saayiŋ m be a fo le. Moo kuŋo le ye i muura. Billahi n kalita la. Ɲiŋ ofisoo bee, a bee moo kuruŋ, a bee tapalemaa, a bee sunkese. Wo tumoo ɲiŋ soo dimiŋ naata. Nka nte ka feŋ wo feŋ fo, n lafita kuwo la kuu le ye. Bari jaŋ moolu miŋ ye i muura, a bee sunkese, a bee tapalemoo, a bee tilimbali, a bee bankundiŋ jawu. Kaatu i ye miŋ ke wulaŋ kono, millions of millions, i ye miŋ waafi wulaŋ kono. Wuloo kono, i tante. Bari i ka a fo le ko, na saati alkaaloo ka a fo, niŋ a bata a bee dahaara le. Saayiŋ n ka moo furuŋolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ye le fondinkeyaa bee tiɲaa, i la keebaa, i keebaa ke la tapaleyaa niŋ kuruyaa ti, niŋ fisol palanko be dendiŋ ka moolu la kenoolu waafi. Bari n ka miŋ bee fo, ŋa naa ɲiŋ wuloo kono, ŋa ɲiŋ kenoolu nooma kiliŋ kiliŋ, ɲiŋ keno na solo soto ɲaameŋ. Biriŋ a ye a fo n ɲe ko diyaa ka kayitoo muta, kayitoo muta le. Wo tumoo n finta, n ko a ŋa taa. A ko ate kayitoo muta le. Saayiŋ Lamin ye ke munta ministry. Doolu, Lawyer be ka Lawyer Binga, hani saayiŋ bi jee government daalu mu. Nte n ko a ye Lawyer Binga, Alkuraani saayiŋ na tooɲaa maŋ jee noo. Ko Dabo, nte ŋa n diŋo le ke. Sir, you have all your right. Mansakundaa falenta le. Kunuŋ, kunuŋ, i ye a miira sente sate fee le. But sir, you are free to i la kuwo bula noo kaŋ. Ɲaa wo ɲaa i la faŋo be a soto la le. N si wo le fo noo i ye. N ko abaraka. Biriŋ n naata, ŋa na suudiŋolu bee koo. N ko ŋa taa taama taŋ wuloo kono. Ŋa suumusoolu fanaŋ koo. Biriŋ a fo n ko a ye a ke. N naata boyiroo la. Bari ɲiŋ boyiroo, hani fenkoo ta para naata i niŋ moto faa. Gambiya soojaaloolu. Baawo i na kenoo ye a kuntu, i ye a dii wolu la le. I ye a dii poliisoolu la. Waati n ko n si kuma Inspector General Police, pour a si a fo a la poliisoolu ye hakiloo tu ɲiŋ Saalay keno kuwo to. A la poliisoolu miŋ ye a loŋ ko i ye kenoo kuntu i ye. I ye nte diŋo tetini jaŋ poliisiyaa la le. Soojaaloolu ɲiŋ diŋo tetini jaŋ soojaaloyaa la. Kabiriŋ nte mu soojaaloolu ti, bari nte loŋ maani, hani ate ite ka masiŋo taamandi Gambiya kono, wo maŋ ke n na business ti. Bari Ala la masiŋo be ntelu fanaŋ daa kono, Ala le ye wo fo. A ko aniŋ kaafiri mu ka jalaŋo batu. A ko niŋ i ye a tu, niŋ a duwata fo fanaŋ be a muta la. Wo m be m bulu la Ala ye. Bari Ala tiimoolu ŋa wo le fo n ko ali ɲanta kuu kiliŋ ke, niŋ ali ye a ke doroŋ, ali be faa la jaŋ ne. Kaatu Ala be a la jinne kenoo kono. Billahi wallahi tallahi. Niŋ Ala ye miŋ fo kanoo kono, wo te tuutuu la. A ko aniŋ kaafiri mu ka jalaŋo batu. Loolu ka Alkuraanoo karaŋ fo i ka a baŋ. A ko niŋ i ye a tooɲaa, a duwata fo fanaŋ be a muta la de. N ko bari Ala be a dankoo a be ke la jaŋ ne, bari m maŋ futa wo to foloo. Biriŋ a ye wo fo n ɲe, n naata, n ko n naata ŋa boyiroo ke. N ko ali a boyi. Ali ye ke, minnu loota ali ye. Haa, i maŋ na boyi noo. Haa, wo le mu ɲiŋ. Haa, ŋa i boyi. Ŋa i boyi. N taata fo teŋ. I ko i jandi Islam Bank le, wolu maŋ si Ala ɲaa, wolu ko itelu mu Islam Bank le. Jumaa le ye jee dii Islam Bank? I ko feŋ ɲiŋ na dii la, AMRC. AMRC, n ko ntelu maŋ mansala feŋ taa, n maŋ mansala taa. AMRC, wo niŋ mansala juloo bee le. Bee le, mansala juloo. Bari alitolu fo mansala juloo ye. Mansala juloo te, nte maŋ bee taa mansa bulu, nte maŋ dalasi taa, hani dalasoo taa mansa bulu. Bari ali ye wolu ɲininkaa le fo wolu le ye a dii. I ye a loŋ waatoo doolu i ka a fo ɲinnu le ye a dii, a tara wolu mu. Haa, miŋ ye a tinna ŋa wo fo. N be a tinna ne doo, na di, a si miŋ ko n be bata, na doomaa doo be miŋ fara Sak Cham. Ɲiŋ kemaa le mumune le mu. A la kayitoo. I ye sketch bita, sketch daa, ŋa je a ke AMRC. Ko la ye wo dii wolu la. A be a la sketch bala. A be a la sketch bala. A be a la sketch bala, AMRC. Okay, so, bari, biriŋ i ye wo ke, Ousmane Jaaju Sey, the former director of fiscal survey. Miŋ ko ɲe ko jamaa, saaru caameŋ duɲoo to. I ko i ye contract o dii wolu la, pour wo ye peekoo loo jaŋ. Wo le ye peekoo loo. Jumaa le wo fo n ye, baa Saawo Caamu le ye a fo n ye, Saawo Caamu. Abidjan. N na suutii tilimbaloo, moo kuruŋ. Suutii jawoo miŋ, a ka Baɲakundaa diŋolu kumbondi. A kotoo faata, diŋolu bi jee, a doolu diŋolu faata, wolu bi jee, wolu le mu ɲiŋ ti. Aniŋ moo kuruŋo denta ka wolu kumbondi. Wolu le mu ɲiŋ ti, kole kenoolu waafi. Wolu le mu ɲiŋ ti. Aniŋ moo denta kole kenoolu waafi. Ɲinnu. Aniŋ moo kuruŋo denta ka a waafi. Bari n be feŋ, n be feŋ fo, mansakundaa lafita i ye senkumandi ŋa sii, ŋa naa wula kono, ŋa naa wuloo jiibee. I ye tooɲaa tama, i ye schedule jiibee, a diita ɲaadii le. Niŋ fo fo niŋ i ye a bee tapale, ministoolu ye kenoo kuntaa, hani Aki Bajo ye kenoo kuntaa ɲiŋ wulaŋ kono jaŋ. Aki Bajo ye kenoo soto jaŋ ne. I bee kenoo soto jaŋ. So, governor, former governor Lamin Sanneh. Governor, biriŋ ŋa boyiroo ke, biriŋ. Haa. Biriŋ ŋa boyiroo ke. Haa, biriŋ i ye dulaa boyi. Ŋa boyiroo ke, ŋa boyiroo ke, wo tumaa doo ko, hey, Daddy feŋ, n ko a ye ko niŋ i maŋ i daa biti, diŋo ye a sora nuŋ ko a kana ma, ali batu. Haa. N ko a ye moolu ke, n ko a ye i daa biti, a to ne, ŋa a meŋ lama. N ko a ye i daa biti, miŋ ye i ke jaŋ, a kuma la, a fo a ye ko, a fele be dulaa boyi kaŋ. Haa. A ye a call. N ko a ye wo le be kaŋ, niŋ wo nte, i be buŋ faŋ kono n be a boyi la le. Bari saayiŋ i si a kutu, i si fensoo boyi fo three quarters, pour ninsoo kana duŋ i la ɲamboo kono. Haa. Bari niŋ i maŋ i daa biti, i be buŋ faŋ boyi la le. Haa. A ye call doŋ bii a naata i ka a fo a ye Musa, Ibrahima Jaba. Haa, niŋ Ibrahima Jaba nte. Tamba. Ibrahima Tamba. Ibrahima Tamba. A la telephone be n bulu, everything, a fa si a call faŋ. Haa. A telephone be n buloo kono. Haa. Biriŋ a ye a call, a naata. Haa. A fo na, a ye n kontoŋ kuu la sibayaa sii de. Haa. Ko Daddy, jaŋ mu n na keɲoo ti, n ko a ye hani jaŋ nte keɲoo ti. Haa. Nte le taa mu. Haa. N ko a ye naata fita, naata Kakubu Soŋ. So, Aki Bajo ye koridaa soto jaŋ ne jaŋ? Aki Bajo. Haa. Haa, a waafi miŋ faŋo ye a faŋ, miŋ ye kenoo faŋo waafi. Ok. Haa? N si wo kumandoo faŋ, ali loo be n si wo kumandoo faŋ, i si taa kenoo faŋ tandi a la. Ok. Kinte kono jaŋ, n maŋ waajoo loŋ, bari ɲiŋ toolu bee, Kinte miŋ maŋ kenoo waafi jaŋ. Ok. Junkuŋ Kole kenoo faŋ, ye a diyaa faŋ, fo a ye buŋo loo jee. Jaŋ. Jaŋ. Musa Bayilu bee buŋ ɲaŋo loo, ŋa su faatiyolu. Ŋa miira ali wolu joo jiibee, wolu ka joo jelle la. Fo wolu si buŋ ɲaŋo loo noo baŋ? Bii wolu ka bori niŋ Pajero. American kaari bii wolu ka bori. Niŋ mansakundaa kiso kaŋ maŋ faniyaa fo, feŋ be tooɲaa nooma, a ŋa tooɲaa fo noo hadamadiŋo duŋ. Bari miŋ ye tooɲaa fo ko bii a bota moolu le, nte hayi to. Gambiyankoolu ŋa faniyaa fo tu jee. Haa. Ali ŋa Adama Barrow maakoyi, ŋa Hussein ɲaatonkoolu maakoyi, ŋa tooɲaa fo i ye. Ŋa tooɲaa fo i ye. A fele a ye bankoo bee talaa a dii Gambiya diŋolu la. Pour i ye a advice ka faŋo la. Haa. Woto ŋa ke wo tu de. Adama Barrow ye bandi ne de. A ye Gambiyankoolu, a ye banta miŋ niŋ Ala teema. Kaatu noo be ko anda mata noo la. Wo a tinna a dii Gambiya diŋolu la a tante teema. Duŋ niŋ a muta president to be a kunte. Bari parce que a be dii moolu le la. A te to ka fo bari niŋ n be moolu kuriyaa fo la, ŋa wolu le kuriyaa fo. Bari moolu maŋ hakkiloo te moolu la. Moolu ye a miira ko bii a si faliŋ bii a ye diyaa bii. A te ke noo la de. Bari Adama Barrow mu nte laata a la baake, a taaɲaa be taa kuu kaŋ baake. Biriŋ Usman Ibrahima Tambata. Hani daali jaŋ mu nte, n ko a ye tante nte le taa waata ŋa jaŋ boyi naata Kakubu teel la. Lafila si ka samaa dookuwo ye ɲinaŋ. N be buŋolu bee boyi la cew. Hani buŋo be komba be boyi la. Ko ɲaa haa, ye a loŋ jaŋ, n ko a ye jaŋ suɲaa, ko ŋa so Madu Seka la waafiyaa. Madu Seka wa kene, ɲiŋ kene waafiyaa. Madu Seka be la kaburoo kono. Ŋa waata bii baabaa le kaŋ tara luulu, n kuma de yaŋ ko, n ko Ala maŋ, Ala tiimo n ko ali duwaa. Ŋa ɲini kaburoo kono, Ala maŋ malaayikoolu ye a dii, a samba jahannama dimbaa kono, fo janniŋ wuloo luŋ. A be kaburoo kono. A ko n ɲe ko, n ko a ye bari n be doo, a ko n ɲe ko, Lamin Sanneh ye waafiyaa, Lamin Sanneh, a ko governor. A ko wo le ye a waafiyaa. A ko Lamin fanaŋ ko daa fula waafiyaa, Lamin Sanneh. Bari seedu baa fula, ɲiŋ bee be seedu. Lamin Sanneh kene fula waafiyaa, n bi taa bee boyi la, a ko n ɲe daali kana boyi. N sonta le. Niŋ a be jaŋ boyi la, a be to, n lafita maŋ na taa, n ko a ye taa police, waati ŋa n na telephone, ŋa laa boyi, ŋa telephone number safee jee. A ye daa wo daa boyi ka i la number safee jee. N na telephone number safee jee le. Daa daa boyi. Very good. Ŋa lafi na moo accuse miŋ maake. N ko ɲiŋ problem bee be jaŋ, niŋ a bee ka buŋ ɲaŋo ti, niŋ a la n kuŋ kaŋ n be a noo la. Bari diŋo miŋ niŋ miŋ taata n ko hani police na pala naata jee, niŋ i ye a ɲininkaa a ye a fo i ye ko n faa le ko ŋa jaŋ boyi. Haa. Naata wo le maakoyi dookuwo la wuloo kono, feŋ te ali kaŋ de. Aniŋ a dunoo niŋ dulumu hani niŋ i ye a la ɲoo kaŋ niŋ buŋ jaŋo niŋ i ye a wutunoo, niŋ i ye a wutunoo i ye a loo n kuŋo to. N ko n be a noo la de. So n ko a ye ko taa police. I taa report dii jee. A ko n ɲe Dad, nte ko ŋa a fo niŋ ŋa ali compensate, n ko a ye n te a fo la daa kaloo jaŋ de. Haa. I bi taa kiitoo police, i taa report, i ye a fo n lafita ŋa diyaamu. Haa, bari ko, n na ko ye a fo kana boyi, n ko a ye n be a boyi la, a ko n ɲe kana boyi. Lamin Sanneh diina bari ali fo feŋ be soŋ na le. N ko a ye n te diyaamu la. Ibrahima Tamba, a telephone be n buloo kono, feŋ saa niŋ n pareeta n be a dii la. A ko Lamin Sanneh, a fo a ye governor. Miŋ ye a loŋ ko governor, n be kuma ye a loŋ n na buloo be siiriŋ. Lamin Sanneh. Waata ate loŋ permanent secretary. Haa, lands. N ko a ye Lamin Sanneh. N ko a ye ŋa miŋ fo i ye naata jaŋ, i be promotion jaŋ. Bari saayiŋ keloo i si i buloo, i kana feŋ maa jee de. Bari n na buloo fele, a ko n ɲe ko n buloo maŋ maa feŋ na, n ka a ye i buloo kana maa feŋ na jee. I ye a loŋ a ye kuma kenseŋo le fo n ɲe, a naata kini fula bee waafi jee. Ibrahima Tamba le fo n ɲe ko a le waafi a ye. So, doo ɲiŋ, biriŋ ŋa doo le fenkoo boyi, n de diŋo tondi le. N de diŋo tondi, n de Jata diŋo tondi le. Yoo, biriŋ ŋa daaroo boyi, n de Jata diŋo tara jee. I ye a loŋ saayiŋ APRC, n de Jata, i ye a kompi noo, haa. I ye a kompi noo, haa. A miŋ ye a loŋ ko a was surprise. Waati ɲiŋ kene n taata fo ɲiŋ lafita le a fula Yaya Jammeh. Fo n ye kuwo bee dati, n taata fo n niŋ meeyoo fee Yankuba Koli siita kuwo la. Ko n niŋ Yaya Jammeh ye taa miitiŋo saabi, n be i bula i niŋ a ye diyaamu, i ye kuma fo a ye. I ye a fee bee tapale moo. Mais Yankuba ko n niŋ a diyaamuta face to face. Ko n niŋ Yaya Jammeh ye taa miitiŋo saabi, wo luŋ n be i bula, n be chance i niŋ a ye diyaamu. Mooroo tilimbaa baa be Bankuŋ kaŋ. Waati fo a mansakundaa, Ala si a labaŋ wo ɲaama. Fo Ala si a janjaŋ kayi fo a mansakundaa janjaŋ ɲaamiŋ. Ala ye a tuutuu. Nte bula Yaya Jammeh noo kaŋ, a ye i taka, a ye i kani Alikuraanoo la. Musa Sow be siiriŋ. Waati n bula ŋa kuwo bee ke noo, ŋa wuta, ŋa kuwo, ŋa duŋ, ŋa kuwo bee ke noo kaŋ. Bari n maŋ nimisa faŋ de. Bari kaari APRC hani dara soŋ maŋ a domo jee. Kaatu tapaleyaa maŋ sii jee. Hani UDP faŋ, hani dara soŋ nte maŋ sulaa jee de. Ok. Biriŋ keta, biriŋ ɲiŋ boloo keta, n ka a ko ali taa police. Taata police. Police wolu ye n kumandi. N ko haa, nte le ye a boyi. Hani minnu maŋ boyi, niŋ ali ye boyiroo je, nte le ye a boyi. Feŋ wo feŋ wuloo kono, feŋ wo feŋ keta jee, nte le ye a ke. N ko nuŋ m be kuma, police m be kuma kiliŋ fo ali ye. N ko i ye billahi, n maŋ sita police la kuwo kono, n maŋ police ɲaa kono jiibee, n maŋ taa, baawo ɲiŋ keloo i ye kadoo kundi a dii policeolu le la. I kadoo dii soojaalu la. Pour ka wolu deyindi. Pour ka wolu deyindi. Ali back. Bari i ko i ye n charge miŋ na, n na kadoo be jaŋ ne, i ko fo criminal trespass, m maŋ a loŋ nonsense, mu kuma kuruŋ kaŋ, i ka n charge miŋ na. Miŋ ye a loŋ ko baawo, i teri be wolu kuwo to doroŋ, i ka tapale moolu le faasaa la. Police le ye n charge wo la. I ko naa ali ye n charge faŋ, feŋ ko, armed robbing. Haa, wala ko n lafita ŋa moo le faa. Ali ye n charge feŋ wo feŋ na n sonta le, n be a bee taa la cew. So, i ye n charge miŋ na, m batu ɲaato m be a tandi la. Bisimila, ye wo loŋ criminal trespass, haa. Trespass. Comme i ye moolu la feŋo aniŋ willful damage. Willful damage, yeah. Moolu, i ko police ko, ali kana jee dookuwo, i ye jee dookuwo. Luwaa muta muntoo le. Basi ma hono ka maŋ keleyaa to ti. Moolu be bala fiiroo la, ali ko ali moolu charge, fo ali ka ntelu charge. N sonta. N na kiitiyo kuntuɲaa faŋ jiibee. Woto Gambiyankoolu bee si a loŋ ko n be ɲiŋ kuwo kono. Bari ŋa daamiŋ boyita, n naata wuloo kono, n naata ko moolu be jee wulindi kaŋ. Dunta Bruce B police a maŋ mee. So, yaa, hani saayiŋ moolu be jee wulindi kaŋ. Moolu be dookuwo kaŋ. I ma boro ŋa boro kaŋ, i ma je be wulindi kaŋ. N taata Bruce B police, n taata n ko i ko. N ko m be kiitiyo kono, ali be a loŋ, layout, daaɲiŋ dookuwo be ke kaŋ jee. Bari ŋa daamiŋ boyi, m be kiitiyo la miŋ ŋa boyi le, daamiŋ boyi, i fele be wulindi kaŋ. Duŋ, m be taa boyiri doo ke wuloo kono koteŋ. Bari janniŋ m be a ke la, n lafita bankoo ɲaatonkoolu bee si a loŋ m be keriŋ bankoo kaŋ. Kaatu ɲiŋ fitinoo, ntelu te fitinoo kulu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Biri Adama Barrow, fo Ousainou, fo bankoo ɲaatonkoo feŋ wo feŋ ti, even Inspector General Police, aniŋ Army General, Masani Kinte, ECOMIG la ɲaatonkoo, even American Ambassador. N lafita i bee ye a loŋ m be keriŋ ɲiŋ Salaji wuloo kono. Kaatu niŋ i naata wuloo kono luŋ wo luŋ, wo luŋ hani buuɲaŋo m be a boyi la, bari janniŋ m be a ke la ɲaatonkoolu m be kuma la bee si a moyi ŋa ali lamoyi i be miŋ ne fo la. Baawo GRTC programme ke jaŋ nuŋ, land programme ke jaŋ nuŋ. Wo minister be sewo duŋ ŋo loo teŋ, ɲiŋ kayitoo ŋa a tindi n ko i ye tapale kayitoo, tapale moolu. N ko niŋ ŋa wudiyaa fo i ye n sama kiitiyo la. Haa, because wo le mu luwaa ti, niŋ i ye, baawo luwaa la. Niŋ ŋa faniyaa fo, luwaa ko 1 million la, so 6 years imprisonment. 6 years imprisonment. Haa. N ko i ye tapale kayitoo fele. Bari Gambie bee la a je télévision to. Bari ɲaatonkoolu maŋ kuma fo i be deeriŋ de. Ŋa meŋ fo ke i be n kumandi la le. I ye miŋ fo naa baŋ, i ka miŋ fo ke i be miŋ fo, ke miŋ télévision to. Niŋ a tara i lafita kaloo sawundi bankoo kaŋ. I lafita ka tooɲaa tandi bankoo kaŋ. Bari miŋ keta problème ti, m be kuma la Adama Barrow ye. M be kuma la Ousainou Darboe ye. M be kuma la Halifa Sallah ye. Ɲaatonkoolu Amadou Ba wolu. I ye tooɲaa tandi bankoo kaŋ. Mansakundaa moo kuruŋ be Minister of Local Government, hani bii wolu le bi jee. Hani bii wolu le bi jee. Billahi, bari mansakundaa ali te kana la. PP mansakundaa teyi bee bondi ka a bee boyi. Ŋa miŋ fo saayiŋ, niŋ m be faniyaa la, i naa ŋa duŋ wuloo kono. Ŋa a jiibee de, kayitoo be i buloo kono, keloo dii ɲaamiŋ. Aniŋ hani miŋ ko ka janti. Hani Bruce B. Haa? Keloo be miŋ ko i téléphone kewolu waafita. Bini Madu Seka wolu. Junkun Koli wolu. Essa Kamara, ɲinnu bee keloo waafi wuloo kono. I bee ka a loŋ moo wo moo, es do kula mi kaba sawo caama a fele wuloo kono. Ate le ye a fo n ye, baawo tuma, m maŋ a loŋ ko. Bisimila, Pa Bi, saayiŋ, ŋa a loŋ ne ko i ye kenoolu boyi le, bayiri ɲiŋ kuwo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a seneyaata. Haa. I ye miŋ fo ite ye jaŋ mu ali la kenoo le ti. Haa. Ali la keetaa kenoo loŋ. Keetaa kenoo mu jaŋ ti. Yoo, bari i ye miŋ fo i ye, daliiloo miŋ ye a saabu i ye i buloo fatandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko layoutoo loŋ. Muŋ ne mu layoutoo ti? Mansa ye jee muta le. Jee muta le. In case niŋ ɲaatotaa kuu naata saama, miŋ mu mansa la ɲaatotaa kuwo le ti. Yoo, bari saayiŋ, tuma la miŋ na i ko layoutoo loŋ fo ka baŋ, saayiŋ kayitoolu sotota, daliiloolu be looriŋ ko, wo moolu miŋ ko layoutoo loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye ite fatandi jaŋ na, wolu faŋo naata duŋ a kono, i be a waafi kaŋ. Ka waafi. So, walla mansakundaa ye ɲiŋ moyi le de. Mansakundaa ye ɲiŋ moyi le. Anduŋ niŋ i maŋ a moyi, bii i be a moyi la. Bii i be a moyi la fanaŋ. Bari i ye a moyi le fanaŋ, ka luŋ meŋ GRTC programme ke niŋ Minister of Local Government. Wolu ko tapale kayitoo fele, tapale moolu fele siiriŋ. Jooni so, Land Commission be ka revoke. Bari minister ye jaabiroo meŋ ke, a maŋ jaabi ko Johnny Solo ko minister ko, bari jaabiroo meŋ ke. Minister ko ate bataata le, kaatu complainoo meŋ ka naa jee a siyaata le. Wo dulaa mu complaint ministry le ti, niŋ a maŋ lafi complainoo le naa jee, ŋa a miira a ye moo doo fo, wo ye fuwaaroo la complainoo taa. Sa, na last letter meŋ, latest letter meŋ faŋ safee fanaŋ ke, ka a samba a ye, wala wo faŋ niŋ ɲiŋ na taa ti. Nte la chef sayaŋ, a la minister naata le last letter dii a la. Ko ɲaa, baa, be waajibi, ko ɲaa, ok, a samba ye a dii sakti la. Chef sayaŋ, maŋ faa be baduŋ. A dii sakti la, n ko sakti ko, letteroo naa fee, ali maŋ a dii minister la. Ko letteroo taa jee, nte ka a dii la. N ko a ɲiŋ letter, minister ye a dii la. Niŋ wo nte m be kuu kaŋ, m be bumboo kele wulaŋ kono. A munta, meŋ te dandala la le. Meŋ te taa niŋ naa la, billahi, sala siɲaa moo ti, nte, Ala teema, Ala seede. Bari hani chef sayaŋ, niŋ m be meŋ fo la, sala siiriŋ, niŋ ɲaato ko be siiriŋ, i be a fo la, moo te ko meŋ maŋ te suutee. No meŋ ka a fo ali be suŋ kese tapale moolu. Ɲiŋ office moolu tapale moolu, a be suŋ kese. N lafita pour ye arrest, ye sama kiitiyo to. Bari hani. I buka i arrest. Bari niŋ i maŋ kuma fo, mansakundaa maŋ kuma fo ɲiŋ kene kuwo to. M bi naa bori la wuloo kono jaŋ loolu. N lafita i ɲininkaa la wo le la. Niŋ a ye a tara saayiŋ atelu ye miŋ fo, a fele m be sunkaroo le kono. Anduŋ i ye kene doo, i ye moo doo la dinkoo saaree jaŋ ne, i ye i samba kiitiyo la. Yes, serious crime. A taata serious crime. Ka fo a ye Fatou Bojang, a be Brikama. Ka fo a ye Fatou Bojang, a taata serious crime. So saayiŋ, ŋa ɲiŋ dulaalu miŋ bee je teŋ. I ye a loŋ i niŋ i la moolu ye wolu boyi le. Wolu boyi le. Saayiŋ, n lafita miŋ loŋ na. Niŋ a ye a tara i ye ɲiŋ kuwo miŋ bee ke, bayiri i ye siiɲaa 21, i bi taa i bi naa i niŋ moolu, anduŋ ŋa wo je ɲaato le, nte faŋ I could feel the pain. Yoo, saayiŋ niŋ mansa maŋ naa i danko, ɲiŋ moolu continueta i la dookuwolu la, waafiroolu continueta. M be boyiroo ke la. Aniŋ i ye miŋ loo doroŋ ate le be a boyi la doroŋ. Niŋ a je a jata, niŋ a maŋ, Ala kana fitandi wo to. Bari niŋ a ko hani a jata jooraŋ fo la, Ala kana fitandi wo to. Baawo hadamadiŋo, niŋ i ye a ɲori fo i maŋ a fitandi, niŋ i ye a fitandi jee, i ye a ɲori dunko la fo konko turu labaŋo to. A te soŋ na joroŋ de. I maŋ taa jooraŋ fayi la, bari niŋ a futata jee. Niŋ a futata jee. Wo maŋ ke ŋanoo ti. Bari niŋ a futata jee fanaŋ a si ke noo le. Bari i si silaŋ moo la, moo miŋ ka i provoke. Parce que ŋa a je ko i ka n provoke le, a be kiitiyo kono, hani sooma dookuwo be ke kaŋ jaŋ. Dookuwo, police ko a be kiitiyo kono. Dookuwo ɲanta stop la le fo janniŋ kiitiyo baŋ. Ɲiŋ kenoo bee kono. Niŋ m be tuɲaa taa la bankoo kaŋ. Niŋ i ko bankoo, ɲiŋ mansa mu Kayira mansakundaa ti. A be ko Kayira mansakundaa. Wo le ye a tinna i denta, i ye feere sitindi pour i ye mansakundaa kuruŋo bondi. Ala ka tooɲaa faasaa. Ala mansa damaa maŋ taa tu la de. Bari wo faŋ, ɲiŋ faŋ si a kudu ko, konte bo be i fanaŋ mara la. Bari meŋ be balafaa Gambiyankoolu la kuwo to. Gambiya ka naa siyaa bari a hakkilimaa maŋ siyaa. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu Gambiyankoolu la balafaa le ti. Kaatu i ye a je be miŋ laa Piipinkoolu kaŋ. A niŋ a place yitara ko saayiŋ dunoo be fanaŋ kuŋ kaŋ. Woto, ɲiŋ faŋ si a loŋ ko dunoo be fanaŋ kuŋ kaŋ. Hani Barrow bii, niŋ a ye kisoo bii, a si tapale moo tara Minister of Local Government. Billahi niŋ Ala ye n ke a teema. Kaatu moo kuruŋo be jee, i maŋ lafi a la. Itolu le ye ɲiŋ kenoolu bee duŋ ɲoo kono. Itolu le ye ɲiŋ kenoo bee duŋ ɲoo to. Wo le m be a fo la Adama Barrow, Ousainou Darboe. Adama Barrow ye wo le kene kuwo loŋ Gambia bee ti. N ko le mu a dookuwo ti. Niŋ jaamaliyaa to mu tooɲaa ti Adama Barrow ye a loŋ, niŋ a maŋ ke tooɲaa ti Adama. Ousainou Darboe la Gambia la constitution o, wo le ye a loŋ duniyaa moo bee ti. Ɲiŋ kenoo maŋ taa niŋ, according to Gambia la constitution, ɲiŋ kenoo maŋ taa niŋ wo la. Gambia la constitution o, niŋ wo feŋ fo doo kooma, wo bee mu tapale ti. Hani lawyer, lawyer bii niŋ kenoo tene ka a fo ko ɲiŋ mu tapale keloo ti, bari bituŋ i be balandiŋ ne, i be miŋ ke la. N ko i be balandiŋ miŋ na, m be boyiroo ke la doroŋ, martoo niŋ kudaa niŋ, wolu maŋ fo bankoo kaŋ. So, ali be continuer la boyiroo la. M be a continuer doroŋ. Kari wala faŋ ne mu programme, kaabuloo miŋ na luŋ miŋ, wolu ŋa be moo je wula kono fo i faŋo jaakali. Bari i ye a loŋ miŋ fanaŋ ye n jaakali, moolu ka a loŋ ko kenoo be Sonko le kono, i ka so i ka a saŋ. Haa, i ka a fo ko ali ke fast development. Haa, fast, niŋ ali ye fast development ke i te a bo la. Haa, i maŋ a je, i buka bulokoo seŋ. Haa. Niŋ i ye kenoo miŋ ye, wo le mu sooɲoo ti. Haa. I te a bulokoo seŋ kana feŋ. Wo le mu fanaŋ fast breaking. Fast development, fast breaking. Haa. M be i donko doo le n wuloo kono, ko daadi miŋ na mudu. N ko ali boyiroo ke, moo be boyiroo ke, a maŋ tambi 1 hour, doo m be ali je la moo 200. Haa. Wolu faŋ ye a liŋ moolu faŋo loŋ. I fanaŋ ko a la moo maŋ 200 o fele. Bari niŋ n be naa jaŋ koteŋ ka luŋ miŋ na, wo luŋ suwo bee le bi naa cewu. N ka ɲiŋ musoo je, ɲiŋ ko m balafaa, ka ali je. Ɲiŋ kee dimbaa baluu jano ti, ɲiŋ musoo ali je. Ali faŋ si a fayinkaa, i si kuma niŋ fono je. Ɲiŋ kee wo le mu saayiŋ i ka a fo a kee saa caamoo, muŋ ne, muŋ ne, n bi naa faa hari complain. Muŋ ne, okay. Billahi, wallahi. Dinkoo siŋ ate le keŋo to. A be saasaariŋ, n tara bilaŋ fana ma, kuɲo, Keeba, Keeba, n na keno, n na keno, n na keno. N ko a be solo le. Bisimilla, n batu ŋa musoo ɲiŋ ɲininkaa, janniŋ waatoo be baŋ na. Meeroo, ite too duŋ? Sadio Jammeh. Sadio Jammeh. Sadio, a ka a fo n ɲe alitolu bataata ɲiŋ wulaŋ kono baake le. Ntolu faata le. Haa. Ntolu maŋ bataa de, ntolu faata le. Haa. Nte Sadio Jammeh jaŋ. Haa. Ŋa lundoo je jaŋ. Haa. Niŋ nte taata a la siloo faŋ kaŋ, daŋ kasaarata. Wo luŋ jiyo boyita le, a boyita, a boyita. Nte ka motoolu kumakaŋo moyi, yaaroo tumoo wolu ka taa niŋ jaŋ ne. A to, niŋ ɲiŋ be naaniŋ. Haa. Saanani, ɲiŋ wuliŋ kamma. Haa, wuliŋ kamma. Wuliŋ kamma, yaaroo tumoo motoolu ka taa niŋ wo, ŋa ka biriŋ ŋa wo bireeki doroŋ, wo loota. Wo tumoo wo ka taa Serekunda. Haa. A ko n ɲe ko ite ka taa miŋ kaŋ, nte ka taa Sabiji. N ko a bari nte la dunoo le be wuloo ku jaŋ de, ŋa i funtindi i be siloo kaŋ. N ko a ye bii jee, n ko a ye n maŋ moto tii je. N be wo jaakaloo kono, n ko n ka taa saatee le kono, niŋ ŋa moto tii miŋ je, puru n niŋ wo si naa noo, a ye bakaasoolu selindi sooma ate waati. A ko n ɲe naa bula ŋa taa. Wo naata bula, n naata fo n na kenoo be siloo kaŋ. A ye m maakoyi ŋa sinsiŋolu bula. N jina niŋ n na kambandiŋ fuloo be n to. Wolu fanaa biriŋ suwo kuuta i fee, wolu fanaa ka naa m beŋ duŋ. Biriŋ moto lampoo loota i kaŋ, n ko a ye loo, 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 n ko a ɲiŋ mu n na dindiŋolu le. Ŋa wolu bulandi teŋ, n naata kontinee suwo kono. Wo luŋ wo faŋ ŋa ka biriŋ n futata bitiki daa to, ŋa n na bakaasoolu bee jindi, ŋa kanjoo dii a la, a maŋ soŋ, n ko a duka a muta. Wo kanjoo nte ka wo le waafi, nte Keeba nta saŋo miŋ nte la kambaane, Keeba maa ɲanta jiniyoŋ kumaasi la. Ko niŋ n bota sanji foloo, ŋa fitaroo bee ke le fo ŋa a baŋ. Niŋ n bota ɲiŋ sanji foloo kono, niŋ n bota ɲiŋ samaa kono, wo tilikandoo le ɲanta jiniyoŋ kumaasi la. Wuraŋo ye a maabanta. Wo niŋ bii teema, ko faŋo niŋ moo wuluuta nte maŋ a loŋ. Hani loo, ntolu ka, nte ka a ɲini jaŋ ne ŋa a lankuntu ŋa taa tabiroo la suwo kono. Niŋ i ye a je ŋa a domo, ŋa a doo le. Niŋ n bota samaa kono ŋa n seŋ naakoo kono. Naakoo, samaa jee le ka n na kuyi fulabaŋo maa naakoo to, ŋa n seŋ wuloo kono. Nte be jaŋ tee la miŋ na, Dalasoo faŋo te nte bulu wo tumoo. Wo tumoo nte ka dimbaa le balundi ɲaamiŋ. Kono ɲaa kono nto niŋ miŋ ye a ke. Wo banta, wo ye wolu tu nte buloo kono, Ala la mansayaa to. N taata m baa le yaa, a niŋ a la saajiyolu ko, n taata i waafu Faasi luumoo to. Dalasi 3500, nte ŋa ɲiŋ kenentee wo le. N naata teeroo, ŋa a baŋ, ŋa sanji 2 dookuu jaŋ. Keebaa fanaa naata a ye teeroo ke. Wo niŋ bii teema ntolu niŋ Keebaa wo le ka jando, fo a siita bii. Wo ke noo niŋ yiri duutoo faŋo dammaa nte ŋa juu 40, ŋa a wutu kisimayaa, ŋa wo le tutu jaŋ. Niŋ miŋ be, wo duutoolu i ka a yoŋ. I ka a wutu. I ka laa yoŋ, haa, niŋ i ye a wutu doroŋ, niŋ n naata wo soomoo ŋa a tara wo ye jiraŋ. Niŋ tilikandoo banta, niŋ ŋa jaŋ taa, niŋ n buka feŋ je jaŋ. N buka duuta juu kiliŋ je jee, ŋa kasuwolu minnu tutu, i ye kasuwolu karadoolu bee wutu, bari Ala ko miŋ be baluu la, hani hadamadiŋo, niŋ i ye a bula dinkoo kono, i ye a saara, wo ka funti. A keta ɲaaɲaŋ, kasuu juu naani fo luulu, wolu be jaŋ. Doo be niŋ Keebaa, ɲiŋ doo, ɲiŋ kotoo la tonkoŋo to, doo be wo to, doo fanaa be karadoo. Demba Saara Paate, a be baluuriŋ a maŋ faa. Wo le luŋ doo a ko n ɲe ko, i be ɲiŋ doo kunna jaŋ, a ko n ɲe duŋ ɲiŋ fooreesoo kono jaŋ. I ye ɲiŋ malaayini dikoolu, i ka i wutu, i ye i tutu. A ko n ɲe niŋ i ye a ke naani, a ko n ɲe malaayinoo buka faa. Wo fanaa a ye diyaa dii n na, a ka n tara jaŋ de, a ye naa a maŋ faa. Wo luŋo to niŋ wo fanaa, a be, a naata a ye malaayinoolu tandi n na teŋ ka i dikoolu wuri. Niŋ n na kambandiŋo ŋa i tutu. Wo fanaa karadoolu faata le, bari hani wo fanaa malaayini juu saba fo naani wo be n na kenoo kono looriŋ. Bisimilla. Wo to nte faata jaŋ ne. Bii, ɲiŋ kene niŋ nte maŋ sii jee, feŋ wo feŋ siita jee, ate diyaa le la. Bisimilla. Nte baramata jaŋ, wo fanaa ye ɲiŋ je ɲiŋ kari fula. Dookuwo ye n suuru jaŋ. Ye ɲiŋ je. Kari fula. Ɲiŋ be yitiriŋ. Hani niŋ n be funti la n jiitaa dulaa, n ka taama niŋ dookuwo le. Ŋa a bee soto ɲiŋ Saalaaji jaŋ. Puru n ko n niŋ n na dimbaalu kanandi la. Ŋa domandiŋo miŋ feefee, a tinna i la karaŋo maŋ taa noo dulaa. Mansakundaa la karambuŋo naata, danta diŋ maŋ karaŋ le faa. Doolu fo wolu danta jiniyoŋ. Feŋ te fo bataa niŋ tooroo. Bataa niŋ tooroo. Anduŋ kee niŋ moolu le, baa kiliŋ, faa kiliŋ, aniŋ doolu faa kiliŋ. Sukuta. I be faariŋ, i be jaŋ, i be baluuriŋ, i maŋ faa de sooma. Bari nte ŋa ɲiŋ diŋolu balundi jaŋ ne ɲoomi. Jaŋ ne mu ɲoomi, n baariŋ kee naa ye doo ke a pareeta. Ɲoo bootoo, 2 kilo le mu, aniŋ tiyaa, a ka wo le bulandi motoo kono, n naa ye kaaɲaŋ Banjunu, ŋa naa i fee naŋ jaŋ. A baadiŋ kiliŋ na maani bootoo maŋ, nte diŋolu maŋ baluu wo la. Woto niŋ nte ŋa wo, nte Dami, nte n ko la sooma, itolu ko la sooma te ke la. Niŋ hani n maŋ feŋ fo, Mansa Talla be kiitiyo tee la n niŋ i teema. Ɲiŋ keebaa n Famara, a ka bataa dimbaa bee le, a ko aliyatiimoolu bee ye ke feŋ ti. I niŋ minnu wuluuta, wolu ko wo te ke la feŋ ti, wo to a te diyaa la wolu le la. Bari a be diyaa la ntolu niŋ ɲinnu le la. Ŋa i la kuwo dunoo ŋa a cika. Semboo te n na, semboo be Ala le. Ŋa i la kuwo dunoo cika ŋa a dii Ala la. Fo Ala ye n sawoo ke n ye jaŋ. Wo le mu nte la kumoo ti. Nte baata ɲiŋ saateŋ kono, n faa te jaŋ. Futuwo le n sii jaŋ, Ala taa. Ala kamma, kiilaa kamma. I ye n dii miŋ na, nte be futuu la miŋ, nte si sanji 15. Ate si sanji 15. Niŋ alifaa kaŋo nte, nte te duŋ na wo buŋo kono. N niŋ wo ye a domandiŋ domaŋ fo konoɲaa kononto. A diŋolu feŋ te jaamiŋ ti i be i domo. Bari biriŋ ŋa faata fanaŋ, n boyita, wulita, dooroo niŋ i be wo la. N maŋ a jeene, n maŋ a suuɲaa, ɲiŋ wula kiliŋ kono. Fo alhamdulillahi rabbil alamin. Bii n buka maani bootoo daa ɲini. Hani n maŋ ci kodoo, bari n maŋ ci kodoo. Bari n be reteriŋ ne. Nte wo buŋo kono niŋ mamariŋo n siyaata moo 15 ti le, laaraŋ fula dammaa le be wo buŋo kono. A bee buka saata, dindiŋolu le be jaŋ, n niŋ kee faŋo, alhamdulillah. A baraka baake, a baraka. Hani saayiŋ toŋ futuŋ baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moyi ɲoo la, a balafaa warata baake, a balafaa warata. Waatoo miŋ fanaŋ, waatoo fanaŋ bi jaŋ a maŋ siyaa baake, anduŋ muso domandiŋ, n bi naa i kaŋ saayiŋ. Botoo ite fanaŋ, n baariŋ musoo a sutuyandi, bayiri n na batterie fanaŋ be baŋ kaŋ ne. Ite le keemaa mu muuminee ti. I ye a fo ko ate banta le. A banta le, haa. So a la kenoo ɲiŋ a bi jaŋ ne fo? A bi jaŋ ne, a be kooma jaŋ. Kooma jaŋ ne. Bari i ye kayitoo dii alitelu la le? Hani ko. I maŋ kayiti dii n fanaŋ na. Ahaa. Yoo, nte wuluuta, nte be jee buŋ kono, bari nte be jee buŋ kono, a ko n ye batu ŋa taa jee jiibee. Haa. A taa jee jiibee la, a naata a ko a ye buŋ le tara jee be foundation wuroo la. Haa. I ye a je. Haa. Yoo, saayiŋ ŋa ɲininkaaroo ke, ŋa kotoomaa ɲininkaa ko, ŋa n buloo fata ɲiŋ dulaa la ko, a ko mansa le ye ɲiŋ dulaa taa. A kotoomaa wo le mu jumaa ti? I ka a fo a ye ko Ɲaa Jaam. Ahaa. Wo ko mansa le ye ɲiŋ dulaa taa. I ye a je. Yoo, biriŋ a ye wo fo, a ko mansa le ye jee taa. A ko ŋa n buloo fata a ye. Bari niŋ musundiŋo taata jee jiibee, kabiriŋ a ye n na dookuw, n fanaŋ ko a ye ko saayiŋ ŋa n batu niŋ n funtita jee buŋ kono, n si taa ŋa taa wo foundation o saari. Haa. Bari nte funtita jee buŋ kono, n dimba lookuŋ kiliŋ. Haa. Ŋa ate kumandi, aniŋ n na barindimmaa, aniŋ n na kambaandiŋ doo. N niŋ wo taata ŋa foundation o bee saari tili fula. Ŋa foundation o bee saari. Bari kabiriŋ ŋa a saari, ŋa a taata fo lookuŋ fula ɲaato, a maŋ taa jee. Bari kabiriŋ a dookuulaa taata jee, i ye foundation o tara sindiŋ doroŋ. Sindiŋ koteŋ. Haa, a taata police. Haa. Bari biriŋ a taata police, polisoo ye n call. Haa. N ko a ye ko, ntolu te naa danku la noo bii bii la teŋ ti. Haa. N ko a ye ko fo n fanaŋ se waati dii kaatuŋ ko n dammaa maŋ tara dendiŋ kuwo la. Haa. N ko a ye saayiŋ fo dimaasi miŋ ka naa n be a kaŋ, n si naa danku. Haa. A ko haa, bituŋ saayiŋ dimaasi miŋ ka naa n be a kaŋ, alitolu te danku nte la. Nte miŋ mu ɲaatonkoo, fo ali maŋ a loŋ ko ali niŋ SO le ka diyaamu baŋ? Haa. N ko a ye hani n niŋ SO ka diyaamu baŋ, moo buka wuli wo ɲaama teŋ ti, i ye taa danku moo la teŋ. Ahaa. Saayiŋ luŋ doo ŋa a call ɲiŋ na nomba la doroŋ, ɲiŋ kambaanoo. Haa. Wo ka naa mobile dandaŋ n ye doroŋ, aniŋ ɲiŋ kee kaaɲanta, mobile dii a la. Haa. Bari i ye a je, moo doo Ala naata kuwo ke ɲaamiŋ, moo doo fanaŋ taata SO yaa kacaa la. Haa. A ko a ye n lafita taa la ɲinnu arrest la le, bari m maŋ a loŋ i be suu jamaa le kono. Haa. A ko a ye ka a fo ɲiŋ musoo ye le n bandiŋ. Haa. I ye a je, bari ate maŋ dankeneyaa nte la ko n bandiŋ. Haa. Bituŋ ɲiŋ kee ko a ye ko, a ko a ye mobile dii ɲiŋ kee la, a niŋ SO diyaamuta. SO ko a ye ko, n lafita la ali ye i danku n na jaŋ. Ŋa ali, i naata report naŋ jaŋ de, bari niŋ n ko ali ye i danku, ɲiŋ ko dimaasi miŋ ka naa n be a kaŋ, ɲiŋ fanaŋ kee ko a ye ko hani saŋ bii la, wo dimaasi miŋ ka naa n be a kaŋ, ŋa a muta wo to. Haa. Saayiŋ a ye moo doo kumandi pour ka wo, ntolu ye a ɲininkaa wo la. Haa. Wo keta nte keemaa la friend. Haa. A la best friend, a niŋ a ka taa damadulaa le. A ka explain a ɲaa le jee, ka a fo a ye Pa Mamboni. Bituŋ SO ye mobile dii Pa Mamboni, a ko a ye ɲinnu ɲininkaa jee be daamiŋ. N lafita i dulaa loŋ na pour ŋa taa i arrest. Pa Mamboni ye mobile taa, a ye call ke, a ye ɲiŋ kee ɲininkaa. A ko a ye ko n buka diyaamu, ite lafita n diyaamu la kenetiye le. Haa. A ko a ye ko fo i niŋ Saaki se diyaamu noo le baŋ? Haa. A ko a ye ko Saaki, a ko a ye Saaki munta, a ko a ye Maɲakunda. Haa. A ye mobile sendi SO. Haa. A ko nte niŋ ɲiŋ te diyaamu noo, a ko a ye ɲiŋ kee niŋ mu muuminee ti, a buka diyaamu. Haa. A la musoo ka diyaamu niŋ ate le tooyaa. Haa. A ko a ye ko nte la best friend ɲiŋ ti, a ko a ye wolu niŋ n taata damadulaa. A ka ɲiŋ kene kumoo explain jee, a ko a ye i la suu kenoo loŋ. A ko a ye ate le taa mu. Ɲiŋ bulokoo kabiriŋ ntolu be peekoo dadaa la. Fenkoo, simentoo, booto luulu n ka a talaŋ-talaŋ ne, niŋ a ka naa n ka jee bii banta, n ka a dundi kono to n ka naa peekoo dadaa jee. Wo peekoo faŋo saayiŋ, a munta biriŋ i be a loo teŋ, i ye a waafi ɲiŋ musoo ye, wo peekoo i ye a tu kooma le. I ye peekoo ɲiŋ tu kooma. I ye peekoo ɲiŋ tu kooma. Alitolu la peekoo. Haa. Bari saayiŋ faŋo, peekoo ɲiŋ faŋo i ye a bondi jee le faŋ. I ye a bee bondi jee. Musoo ɲiŋ naata n samba Brusubi police luŋ miŋ na, n taata n danku jee. Bari janniŋ n ka taa n danku jee, kumoo ɲiŋ futata a la jee le ko ɲiŋ, niŋ i be miŋ fo la jee de, i si a loŋ de, a ko a ye ɲiŋ la suu kenoo le ɲiŋ ti. Wo fanaŋ janniŋ n ka taa n danku jee, a ko, Saaki naata a niŋ wuuroo, a ko Sulemani ye a tara wuloo kono, a ko a ye ko a te danku police. A ko a ye ko a te danku police, a ko a ye i te danku police, i be i muta la jee le, a ko a ye ko n ka ali moolu la feŋolu tiɲaa. A ko a ye ko ɲiŋ kenoo, a ko a ye doo be kooma le, ka naa diyaamu, n be a dii la i la le. Haa, a ko Sulemani ko a ye ko, haa, a ko Sulemani ko a ye ko ka naa diyaamu de. A ko a ye kenoo doo be kooma le, n be a kuntu la pour ka a dii i la, haa. Sakinata a ye a fo jaŋ, n ko a ye ɲaa kasi, n ko a ye i ye a loŋ ne ko ite buka diyaamu. Bari i be a loŋ ne ko moolu minnu be i buloo kono, n ko a ye wolu ka diyaamu. N ko a ye i tuloo maŋ diyaa, i buka diyaamu. N ko a ye bari moolu be i bulu minnu ye a loŋ ko i tuloo diyaata, anduŋ i ka diyaamu fanaŋ. N ko a ye ite i la haajoo, n ko a ye n ɲaa be Suleymani je le. N ɲaa Suleymani je, n ko n maŋ diyaamu a la, a ko n kana diyaamu, n ko a ye ite i la haajoo. Ŋa wo kumandi, ŋa a attaque marché ko. N ko a ye ko, ate le ka a fo Saki ye ko, a ka ate danku police. N ko a ye atolu bee, n ko a ye ite kele jelu ye wo le waa fo ɲiŋ Salaji? N ko a ye kele jelu ye wo le waa fo ɲiŋ Salaji? N ko a ye kuu maŋ noo jee, moo maŋ kuu ke. N ko a ye a taa a ɲaa be looriŋ miŋ fanaŋ kaŋ. N ko a ye a ka a ye naa wo kuwo taa ka bula a noo kaŋ, ali ka a ka naa bula a noo kaŋ. N ko a ye ɲiŋ police kuwo, n ko a ye moo maŋ a daa bo jee. N ko a ye i maarii ka miŋ ɲini i be a soto la. N taata n danku police ye, a koyindi Fatou Bojang faŋo la jee le ko, taa i la kodoo noo kaŋ. Hani i ka i be kenoo dii la dulaa faŋo to, kana soŋ a, taa i la kodoo noo kaŋ. Ɲiŋ kayitoo miŋ be i buloo kono, a kayitoo be ɲiŋ bulu. A ko a ye kayitoo miŋ be i buloo kono, anduŋ Saki ɲiŋ dulaa faŋo, a niŋ a kayitoo la, a kayitoo be i dedaa la le. A ye koridaa kayitoo dedaa la le. Kayitoo be Saki buloo kono ɲiŋ na, bari nte maŋ miŋ buloo sila kayitoo, miŋ be napuriŋ kayitoo bala, i ye wo le bondi a bala. Wo le ye a tinna biriŋ ɲiŋ kambaanoo faŋo, biriŋ n taata a ye a dookuu la. Wo ko n ye ko, ali la ɲiŋ kayitoo. Haa, a ko n ye ko ɲiŋ kayitoo ɲiŋ miŋ be a bala santo, i ye wo le bondi a bala, a niŋ wo faŋo fee. Ntolu bee maŋ a loŋ. Ko ntolu yaara faŋ kayiti kenseŋo be miŋ be feŋ keriŋ a bala, haa, wo le be a bala. Bari Saki ɲiŋ wulankoo, waati waati a bi jee, waati waati a bi jee. Ɲiŋ kenoo ko Saki ye a diyaamu fo a faata. Bisimilahi. A ye ɲiŋ kenoo diyaamu fo a faata. Nte wo le mu n na diyaamoo. I ko i too duŋ? Fatou Jammeh. Fatou Jammeh. Ok, a baraka baake Fatou. Ite naa naŋ 1 minute, you have 2 minutes. Bayiri n na battery be baŋ kaŋ ne. Ok, i too duŋ? Nte too mu Sekou Dramé le ti. Sekou, kuma fo n ye kenoo la kuwo to. Ɲiŋ kenoo la kuwo, pour ka tariyaa ka a fo i ye doroŋ kuma sutuŋ doroŋ. Ɲiŋ mu faa le ti, Keebaa Daaboo. Ate le be looriŋ ntolu ye suutoo niŋ tiloo ɲiŋ kenoo la kuwo la. Niŋ i ye a je a be looriŋ ntolu ye ɲiŋ kenoo la kuwo la, biriŋ kunuŋ, ate niŋ faawolu ka naa ɲiŋ kenoo to jaŋ, ntolu be dooyaariŋ. Ntolu maŋ feŋ loŋ. Fo ntolu taata fo n caputa. Fo a ye ɲiŋ kenoo tandi n na ka a tandi n na ko, nte niŋ atolu faa le ka dookuwo ke jaŋ, kaatu ate fanaŋ mu n faa le ti. Miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ kenoo miŋ ye a loŋ ko a mu kenoo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kiri saa fulano ti. Ate le wo bee fo ntolu ye, ka a tandi n na ko ɲiŋ kenoo mansa maŋ a taa, ali la kenoo ŋa taa ŋa a kuntu, ŋa ali la kenoo dii a la. Bari biriŋ a ye kenoo kuntu, a kuwo sutuyata pour ŋa kuwo sutuyandi. Kenoo, biriŋ a ye kenoo bee talaa, a ye moolu la kenoo ɲika a ye i dii i la. Moo fele miŋ tilinta. Anduŋ ɲiŋ, a niŋ a faata a bi taa arijana, nte ŋa wo seedeyaa. Because niŋ hadama te nuŋ, ntolu ɲiŋ kenoo a be a bee domo la le, moo faŋo te kuu noo la jee. Bari a ye ntolu kumandi, ntolu be dooyaariŋ ɲaamiŋ, ɲiŋ tambita ntolu ɲaato ka ntolu la kenoo tandi ntolu la. Ntolu faamaa banta le. Bari bii niŋ i taata ntolu la suwo kono, nte niŋ kotomaa miŋ keta Keebaa Dramé ti, wo ye buŋ, ntolu la wo buloo wulita ka buŋo loo a ye jee ka a maakoyi, pour a niŋ a la musoo, ɲiŋ mu a la musoo le ti. Pour a la musoo niŋ a la dimbaalu si naa sawu noo jee to. Ntolu si tu suwo kono. Niŋ ntolu fanaŋ keta ɲaa wo ɲaa, ntolu fanaŋ si naa ŋa lafi a fee jee. Bari wo mansa kuruŋ miŋ tarata jaŋ, aniŋ wo moo kuruntolu, wo le naata i ye wo buŋ taa, i ye a bee boyi, i ko ntolu funtu, i ko i te soŋ na wo buŋ kono. Ali ye buŋo miŋ loo, i ye wo boyi. I ye a bee loo fo feŋ te jee ka koriketoo laa a kaŋ, i ye a bee boyi fo i ye a landi duuma. Wo kaŋ fo a dunta nte kono, fo n faata muru naŋ koto, a ko n ye ko, ali la kenoo, i ko i buŋo i ye a bee boyi jee le? N ko a ye i ye a bee boyi le. I ye a bee boyi le. N ko a ye ko i te a je, i te a je juubee. A taata a naata a ko n ye a ye miŋ fo le be keriŋ. A muruta ka taa, a ye miŋ bee fo jaŋ wo le keta. Wo la a naata a ye nte call a ko n ye ko n bi taa la kenoo to ka taa a bee boyi. N ko a ye billahi niŋ a tara faŋ ko nte masiŋ maa be n bulu miŋ ye a loŋ ko kirakitoo le miŋ ye a loŋ ko a ka buŋ boyi. Itolu be sii la le, masiŋ, nte ŋa miŋ fo a ko. N lafita faŋ hadamarewo niŋ a moo soroŋ ke la Gambia foloo. Ɲiŋ kenoo ko a be nte le foloo soroŋ na. Kaatu nte ye kartee fayi APR, UDP le ye. I ka nte miŋ je tenteŋ. Anduŋ Adama Barrow, na ate nte loŋ moolu kono, anduŋ a na tuna a maŋ kete, Ousainou Darboe faŋo nte loŋ moolu kono ka tambi. Nte le ɲiŋ election miŋ tambita, nte le keta a la polling agent ti, miŋ ye a loŋ ko the West Africa, West Coast region jaŋ, ka mobile ka taa polling agent olu to, ka taa domoroolu dandaŋ, aniŋ feŋolu bee. I loota miŋ na kaŋ pour que banku diŋolu maakoyi, ka i bondi i bota joŋyaa miŋ kono, aniŋ bataa. So nte wo miŋ je, ŋa a loŋ ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a pareeta ka banku diŋolu bondi bataa kono. Bataa kono, haa. So niŋ nte wo je, nte te sii la kooma de, n be n buloo wulindi la, semboo miŋ ti ŋa a laa a kaŋ, ŋa a maakoyi, a lafita miŋ na fo a ye wo ke. Anduŋ Ala, biriŋ Ala ye wo ke. Woto a naata hani saayiŋ kabi a ko, banku diŋolu, a lafita le i la ɲantoo miŋ ti, i ye a soto. I ye a soto, yes. Bari hani saayiŋ kabi, n faa ye a fo jaŋ, fiscal plan niŋ a maŋ a buloo duŋ jee, billahi wallahi tallahi, mansakundaa be fail la. Ntelu fanaŋ ŋa wo fo a ye. N lafita Adama Barrow si n na ɲiŋ kumoo moyi baake baake, nte too mu Sekou Dramé ti. Fiscal plan a maŋ taa jee wuli kisi kendeke, billahi wallahi mansakundaa itelu le be a failindi la. Bisimilahi. Haa. Wo le mu nte la diyaamoo ti. A baraka baake, ko i too duŋ? Nte too mu Sekou Dramé ti. Sekou Dramé. Haa. Bisimila, a baraka baake, a baraka, a baraka. A baraka, haa. Haa, okay, we running out of time. N na battery be baŋ kaŋ ne. Bari saayiŋ i fanaŋ se kuma. Okay, bunjaŋo le i la kenoo le kono. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Morike, n be kontoŋ na. Moo kende. Nte le mu Ablaye Dabo ti. Keba Dabo kotoo mu nte le ti. Haa. N na family kono, haa, nte le mu moo 13, baamaa ye wo le soto. Nte le mu moo 13, nte le mu i bee keebaa ti. Neema Suu, nte le baamaa le ye wo kenoo saŋ. A sutumaa, wo tumoo kodoo barikariŋ, 600. A sawu walla 220 meter. A kara janfoo. A kono fanoo. 175 square meter. Wo kenoo, a be n buloo kono 1981. N ka jee le dookuu, n ka baluu jee. N na maanoo ka moo le, a ye doo tara buntuŋo kono. Wo maanoo n ko, ntelu ka baluu wo le la, n buka Banjul maani domo. Bari maanoo n ka baluu wo le la. N be jee, n be wo to, n be wo to, fo 1999.